Dođe ti nešto kaže. Vidiš ti, historija je čudna, život je čudan. Zajedno smo pisali historiju, majku ti Božju. A sad vidiš ti ovo. Povezaju nas narodnjaci u sred grand show, bogađi. To je za mene normalno. A je li? Da. Normalno je da nas povežu narodnjaci jer ja sam čovjek iz naroda, a ti si mašin bravar. To je možda točno, bogati. Ali ja sam stvorio bratstvo jedinstvo, ja sam izmislio komunizam, bogati. Sve si za crveno, sve ti je crveno. Pa dobro, jel imaš nešto plavo, bre? Imam. Šta? Imamo plavi voz. Gospodine Tito, da ti nešto Čiča kaže. Znaš li ti da je vaš ideolog, veliki Karl Marx, bio četnik? Karl Marx? Majku ti Božju, kakve to gluposti govoriš? Pa jesi vidio koliko je bradu nosio? Pa jes, bogati. A šta je onda Friedrich Engels, majku ti Božju, imperičić? On je bio početnik. A Lenin? Lenin je bio ćelav. Nego, Dražo, ti me ponovo zasmejavaš svojim nadanjima da možete da pobjedite, bogati. Samo se čekaj malo. Drugovi partizani i drugarice partizanke, pokažite kako se igra. Drugi partizani, ako pobjedite, lično ja vam obećavam da ćete dobiti po jedan stan i minimum 2 kredita i to Trg Republike stan ili Buljevar Revolucije. Dame i gospodo partizani, molio bih vas da se povučete, da i naša omladina odigra jedno pravo srpsko kolo. Hvala vam. Junaci, večeras Ravna Gora pobediti mora.
Gospodo, ako večeras pobedite, sve vas vodim kod Ilije na jagnjetinu. Stvarno ćemo se! Tako je. Mislim da je očigledno tko je bolji, ne? Meni su bogati pjevali pesme. Pjevali su pjesme o Titu. Druže Tito, mi ti se kunemo da sa tvoga puta ne skrenemo, majku ti Božju. Dobro, bre, ti to samo o sebi pričaš. A znaš li onu narodnu pesmu od izvora dva putića vode na dve strane? Majko li ti Božju imperialističku, a gdje vode ta dva putića? Jedan do Karadžića, a drugi vodi do Mladića. Hej, moj draži, nisu to više ta vremena, ova naša vremena. U današnje vrijeme, ova današnja vlast poslala bi te pravac u Hag. U pravu si, gospodine Tito, jer da si ti danas ovde, pevali bi ti, druže Tito, ne vraćaj se više, bez tebe se mnogo lakše diše. Druže Dražo, i poslije mene ja, nego drugovi momci, raspaljite onu našu po šumama i gorama. Po šumama